melanjutkan cita-cita yang tertunda. Perjalanan kita harusnya tak berakhir di sini, dan ku kenang engkau, semoga tetap abadi. Semua impian dan harapan hanya hanya untuk kita rasakan bersama. Janganlah sedih dan gundah akan harapan. Tetaplah tegar dan raihlah masa depan. Perjalanan kita harusnya tak berakhir di sini, dan ku kenang engkau, semoga tetap abadi. Perjalanan kita harusnya tak berakhir di sini, kan ku kenang engkau, semoga tetap abadi selamanya. Perjalanan kita harusnya tak berakhir di sini, kan ku kenang engkau, semoga tetap abadi, semoga tetap abadi. Setelah jalan aspal masih Berarti ini kalau hujan bahaya sekali. hanya karena ini dikasih ban biar kita masuk terperosok ke jurang. Banyak orang yang nyanyi. Jadi jelas nih kalau musim hujan pasti pakai jelas, hati-hati sini pasti hujan. Safety-nya harus diutamakan. Lain. Wow. Ya Allah. Dapat petunjuk kita ke setelah air terjunnya ke sini lagi. Air ada. Wow. Waduh, kuat. Wah, ini sangar ini. Bener-bener sangar guys.
masih sangat alami. Dan tantangannya wow banget. Kawasan masih sejuk. Informasi yang saya dapat tadi bisa parkir di sebelah air terjun persis. Oh betul ya. Ini kita buntu ini. Ya, itu kan. Turun jalannya, turun. Oh, ini jalan yang sangat lucu sekali. Wah ini Oh itu. sampai sana Pak. Azan. Tuh, jalan itu. Muter bisa dong. Ngerawung gitu. Si. Ini guys. Itu Perjalanannya gimana ini Mas Bro? perjalanannya apa cepet ya. Cuma lokasi ini itu jalannya gak karu-karuan, bahaya ini. Bahaya, super bahaya. Tapi jarak antara air terjun sama motor ini kita masih jauh Mas Bro. Masih jauh. Masih jauh banget. Ya. Jadi Terpaksa kita jalan kaki di sini. betul kita turun, kita lihat lokasi di bawah seperti apa. Terus tingkat apa lah ngarannya kesulitan atau apa nanti kita lihat aja seperti Tingkat apa. bahayanya seperti apa yang harus disiapkan kalau menuju ke sini. Betul. Dan ini lokasinya seperti ini, masih alam total. Wah, Alami ini masyarakat. alami jelas. Aslinya sih bagus Mas Bro ya. Masih bagus. Tapi ya gitu, nggak meyakinkan juga karena belum ada pengunjung ini di sini kita. Nggak ada pengunjung, terus apa penunjuk lokasi juga nggak ada, orang jelas. jualan juga nggak ada. Memang masih alami, benar-benar alami. Kita juga sempat nyasar juga tadi karena ya kita tidak ada petunjuk ya untuk Nggak ada masuk petunjuk. ke kampungnya itu. Jadi agak Ya, sulit. Kita sempat nyasar sampai ke Delundung. Betul. Biar kita tidak memakan banyak waktu, kita langsung turun aja Mas Bro ya. Oke, Siap. Oke. Yuk. Yuk, Ya, kita turun. turun ini ke lokasi air terjun karena kita nggak bisa Kesulitan. bawa Motor. sepeda ke bawah, terpaksa kita jalan kaki. Ini tantangan buat kita ya. Ya, Dulu di mana juga susah naik turunnya di wisata air terjun mana itu di Bantalun. Tuban lalu. Nah, keren. Sebenarnya keren ini, cuma belum Ini lebih bahaya ini. ya betul, belum direnov. Nah, ini jalannya, guys. Nah, ini Mas Erwin. Nah, Mas Bro, Erwin turun lah pelan-pelan. Bahaya, guys. Kita harus tetap safety. Jangan terburu-buru. Nggak boleh terburu-buru, santai. Nah, alhamdulillah yang bawah ini juga apa ini namanya? Victor. Cong. Itu mungkin sudah terdengar suara air terjunnya, guys. Dulu ya. Ya. Nah, Kita laporkan lagi kita ke bawah. dan ini kita mencari barangnya Mbak Sri ini sangat susah. Jalannya sangat wow. Lah, ini masih nah. Jadi ya kita harus pelan-pelan. Ini masih ada pohon. Lah. Ih. Lah, ban lagi ternyata. Nah, kita harus pelan-pelan. Kalau kita nggak pelan-pelan, bahaya. Nah, seperti ini dulur. Seperti ini dibuatkan pegangan ini jelas buat pegangan. Jadi kalau kalian nggak pegangan, rugi. Karena ini yang bikin juga pakai ilmu matematika, ada hitungannya, guys. Aduh. Penuh perjuangan untuk mencari barangnya Mbak Sri. Sini ada tulisan pasang muka tampan. Kita memang sudah tampan sebenarnya. Nah, ini tampan banget ini.
Tuh air terjunnya udah kelihatan. Tapi kita masih turun lagi guys. Turunnya ini enggak seberapa capek. Tapi biasanya nanti naiknya ini yang agak sedikit aras-arasen. Ya. Enggak ada bannya ini ya? Ada. Tapi itu dipagari Mas ya? Tertutup. Oke, siap. Nah, di sini nggak ada talinya guys. Kita harus pelan-pelan. Dan alhamdulillah sampai juga ke air terjunnya. Nah, alhamdulillah. Dan disinilah tempatnya air terjun Songgotuyo. Seperti ini guys. Pemandangannya sangat luas. Saya sudah sampai dulu ke air terjun dan Mas Bro Sain masih pelan-pelan di sana. Jadi saya sudah sampai guys. Disinilah tempatnya air terjun Songgotuyo. Jadi mungkin barangnya Mbak Siri di sini ada. Tapi untuk mencarinya perlu juga alat. Saya lupa enggak bawa alat. Guys, kita sudah ke air terjun ini bersama Mas Bro Sain. Ya, akhirnya nyampe juga ya. Ya, alhamdulillah. Gimana Mas Bro tentang air terjun ini Mas Bro yang mungkin belum ada yang tahu ini Mas Bro? Ini bisa sebesar air terjun ini. Tapi Betul. ternyata alirannya disalurkan ke bawah itu pertanian. Pertanian irigasi. Iya, untuk irigasi pertanian. Kita nggak sia-sia dari Surabaya ke Trawas ini memang masih alami banget dan belum ada penduduknya juga. Orang-orang jualan juga belum ada. Tapi kalau di tengah-tengah kota tadi sebelum masuk ke air terjunnya masih ada 1-2 warung yang Mas Bro Sain ya. Kita bisa lihat ini udah lama ya. Dari batu-batunya kelihatan udah lama. Berlalu itu loh. Lumut. Sudah mengeluarkan hijau daun. Bisa kita lihat. Oke. Yuk. Ada kayu yang sudah lama banget sampai nempel di batunya itu. Nah, itu kayu itu nggak tahu dari mana jatuhnya. Itu udah berapa lama itu, 20-an tahun ya sampai nempel jadi satu sama dinding. Oke Mas Bro. Menurut Mas Bro ini tempat ini yang jelas mungkin menurut saya orang awam sedikit banyak pasti ada hal-hal mistis seperti itu ya. Kalau menurut Mas Bro sini positif atau negatif auranya? Positif ya. Kira-kira kayak Mas Bro ini melihat sosok apa mungkin? Seperti apa? Ada putri. Putri. Mungkin dulu ada putri sedang mandi di sini mungkin ya. Bidadari. Nah, mungkin bisa jadi dongeng yang dulu-dulu tapi belum terungkap ya. Untuk pesan dan kesan Mas Bro terhadap anak-anak remaja yang mungkin belum tahu lokasi di air terjun sini. Boleh dijadikan tujuan wisata, cuman tetap juga safety. Ya, Betul. karena memang jalannya masih kurang memadai. Siap. Terus yang paling penting tetap Mas Bro satu. Ya, Salah kebersihan. Seperti itu. Oke guys, cukup sekian dari saya. Saya Samsem undur diri dan Bro Sain kembali ke Surabaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam persahabatan, salam saduluran. Yo, everybody, let's sing together. With Tony Bang, yo.
everybody, let's sing together with Tony Band, yo. Alhamdulillah guys, sudah kembali ke asal atas. Misi kita selesai, terbayar dengan keindahan pemandangan. Betul. Yang jelas, masing-masing guys. Jangan lupa tonton YouTube Sam SYAM ZIIM dan Bro Sawin TV. Ingat like, subscribe dan bunyikan loncengnya serta berikan komentar, kritik maupun saran supaya channel YouTube kita bisa menjadi yang lebih baik lagi. Bye bye. Sekarang waktunya kita makan. Ya. Lapar. Kenapa harus makan di sini? Enak Pak Siti. Enak ya? Bisa. Rasanya beda dari mie ayam yang lainnya ya. Nanti kita akan melihat mie ayam seperti apa. Mungkin kalian penasaran dengan mie ayam Griyomi. Ayam Griyomi. Kita akan lihat nanti guys. Pasti kalian akan ngiler. Mas Bro Sawin lagi menikmati hidangan apa Mas Bro Sawin? Kayaknya lapar banget ini. Lahap ya. Gimana Mas Bro untuk rasanya Mas Bro? Enak. Mantap. Sudah berapa kali di sini Mas Bro? Oh, sering. Setiap pulang ke vlog pasti di sini. Oh pasti ya. Sudah langganan berarti. Langganan. Ini. Mana Pak rasanya Pak? Aku jawab yang mana? Ini banyak ini. Enak. Oke. Harganya gimana untuk masalah harga? Terjangkau apa enggak ini Mas Bro? Apa itu? Sangat terjangkau. Oh sangat terjangkau ya. Oke. Ini boleh jual ke Surabaya tak bawa sampai Jawa itu. Oh gitu. Iya. Mie ayam ini rasanya sip, menggoda banget. Mau pesen dia cara di gimana? Nanti ada olehnya di sini. Oh. Mantap tapi. Saya sudah nambah 4 kali ini. Dari itu masnya masih masak lagi buat siapa itu? Itu masih masak masnya? Iya itu satu lagi karena rasanya mantap. Pakai sini ya. Oke siap. Mau pesen juga bisa Mas Bro ya. Oke selamat Mas Bro untuk menikmati Mas Bro. Tapi yang penting satu Mas Bro. Jagalah kebersihan. Betul. Hello guys.
keep watch my YouTube channel. Okay, thank you. He was winning races with an Ilmor engine that was developed for Mercedes back in the sort of late 90s with McLaren Mercedes. He's jumped out Honda. He was at the Italian Grand Prix recently, and he's done such a great job. But certainly we always knew that he'd get there with the camera. It was just a matter of how long it was going to take. We'll see if they live up to the hype this weekend. Plenty of action coming up in FP1. I know Cam have been keen to try and play down a little bit of that hype, but they do seem like they're in great shape. And it's any talks about the teams that bring up there. The pit stops are a vitally important part of this whole game. They do them